mikilvægur sigur í kvöldi og KR, kannski ljósið þessa að haukar tapa, nú það fjögustið sem skilja ykkur að. Já, engin spurning, við vorum að slíkta á okkur fimmleikja tapinu í deild og bikar og eins og sagði við steppinu, það einhvern veginn alltaf aukar tíu stig sem á herðan á mámanni í mínus þegar maður í þessari stöðu. Þetta var erfitt henni kvöld og bara virkilega ánægð nú á sigurinn. Hvernig hinni leikinni fóru, það verður bara verið svo það en við erum fókusur á allum að fara inn úr keppnina og gera gott mótar. Sigur leikur það sem skorið 76 stig og maður kallum bandaríkjamaðurinn með 43 af þessum 76 stig. Bannaður öðru leikmönnum að skjóta? Nei, alls ekki, það bara einhvern veginn var þannig svo stundu verður að við leitum mikið að henni sérstaklega á móti svæðinu og vorum hundi vandræmi í fyrirhálfum með það. Svona setnarlegum, þá náðum við þess að koma boltanum meira á hana á hættulegum stöðum og hún sótti vel og þegar hinn eru opnust á bannum þar og ég meina við eigum eftir að vera betra lið saman en það virkilega ánægt að sjá að leikmannin stóð sér svona virkilega vel í kvöld. Nokkur orðum um leikmannahópinn, þið voru að fá við svona stóðsendingu úr Njarvíkunum í Ínu og svo Hafrún búin að vera ansi lengi að manni finnst í borgaralegum klæðum hjá okkur. Já, ég meina eins og hefur oft komið fram að það náttúrulega bæði Hafrún og Helga hafa verið mikið frá í vetur, sérstaklega Hafrún. Við erum að vona að við getum fundið út hvað er að hrjá hana, það liggur ekki reynt fyrir. Helga er búin að vera í stífri meðferð út af bakinu og við erum að prófa hana núna og fengum grænt ljós á sjúkraþjálfaranum og við tökum stöðuna aftur á hana eftir þessa tíu daga pásu núna sem kemur. Það náttúrulega flott að fá leikmannin Svínu sem með unglingar aðsins eðslu. Hún kom og hafði samband og sóttist þetta að koma og það er allir velkomnir sem hafa að leggja sig fram og spila fyrir KR.